Suhˍ lo ngaˬ shaˍ paˍ ngaˬ shaˍ ma iˉ shiˉ leh dehˉ ve, paw hkaˇ miˇ meh hkaˇ miˇ yehˇ lo a viˉ, paw shiˉ meh shiˉ awˬ yaˇ miˇ iˉ shiˉ yehˇ lo, California vaꞈ shaˉ leh lo ca giˇ la leh, ca giˇ la-o leh G'uiˬsha yaˇ chaw ngaˬ yaˇ ngaˬ hawˬ teˇ hpaˍ cawˇ lo, yaˇ, a viˉ meh shiˉ yaˇ iˉ shiˉ yaˇ iˉ shiˉ dehˉ ve, paw hkaˇ miˇ meh hkaˇ miˇ, tawˇ geh, aˬ htoꞈ caˇ gaˇ le chi te caˇ mehˍ. Shaˍ leh ve caˇ bvuhˇ te leh aˬ htoꞈ caˇ gaˇ le chi te leh ve, just make simple, ธรรมดา ธรรมดา te caˇ. Ngaˬ viˉ paw shiˉ le oˇ ve, diabetes ve โรคเบาหวาน te leh, yaˇ k'aw hk'e ma te toˇ maˇ gaˇ ceh gawˬ jaˇ law yaw le. Awˬ jaˇ lo ca giˇ ngaw ceh ngaw, a naˉ paˍ e laꞈ, liˇ, ngaˬ e shiˍ awˬ puˍ, ngaw shaˍ, hk'aw te nawˬ hpawˇ ca geuˆ ngaw shaˍ. Ngaw, a to to le shaw te hpoˇ laˇ yoˬ ngaw. Ngaw, a la kaˉ tsuhˇ kiˇ a shaw te laˬ yaw dehˉ ve sheˍ sheˍ ngaw. A lo ngaw, a kaˉ tsuhˇ kiˇ le hk'a dehꞈ. Awˬ jaˇ jeˬ lo ngaw, a nyi mvuhˇ meh tehꞈ a pawˇ ceh a htoꞈ ceh, ngaw a kaˉ le hk'a dehꞈ shaw te laˬ yaw ngaw, suhˉ ve le awˬ hk'a leh awˬ daꞈ ma law. Kanˉ te k'o a to taˇ yawˇ exercise te leh yaˇ jaˇ jeˬ, ha sha heꞈ te gaˇ te k'o gaˇ k'o maˇ heˆ. Htaˇ miˬ awˬ paꞈ, a naˉ na leh, hkawˇ maˇ naˉ paꞈ e le. สบายดีไหมน้องชาย ทำอะไรคนเดียว ไปเมืองไทย ไปเมืองไทยมานี่ เล่าเรื่องดีๆ ให้ฟังหน่อย A lo ngaw shawˍ le, mvuhˇ hk'a laˬ heh dawˇ yaw mvuhˇ, mvuhˇ cehˇ ma mvuhˇ laˬ ngaˬ ve chi maˇ heˆ e. Oˇ, tcuhˉ k'ehꞈ mvuhˇ te laˬ heh law ngaw, oˇ ve bon shiˍ neh dawˇ kiˇ te laˬ heh law. Ngaw chaw, oˇ mvuhˇ neh ha dawˇ ve mvuhˇ maˇ heˆ law mehˍ. Ngaw, chaw lo leh law. A lo, dehˇ ve yawˇ ve awˬ chi hpa ceh teˇ ceh leh le a ceh ceh maˇ heˆ fa e. A tree like this. Yawˇ neh htaˇ lo hk'a laˬ shu hk'a laˬ heˆ laˇ. Yawˇ yuˬ hk'a laˬ chi hk'e heˆ gaˇ heˆ. Oˇ, iˍ jaˇ ngaw. Chi ve, nawˬ heh hkawˇ a htoꞈ k'o, a htoꞈ ceh k'o ngaˬ ve, nawˬ heh naˍ hpu k'oˍ hkawˇ a htoꞈ k'o chi ve haꞈ. Giˇ ceh hk'a te yaˇ-oˬ leh, a nyi mvuhˇ miˬ ve a ceh maˇ shuˍ e. Awˬ shiˍ le hk'a neh nawˇ haw leh awˬ shiˍ chi ve leh, chaw lo hk'a neh te laˬ heh law. Oˇ, ngaw, htawnˍ kiˇ laˬ heh yehˇ le, daꞈ jaˇ law. A kaˉ tsuhˇ kiˇ a cawˇ, a viˉ paw shiˍ le hk'a neh htawnˍ kiˇ ve shaˍ. Chehˇ haˍ hk'e jaˇ law yawˇ maˇ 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 maˇ. A viˉ awˬ gawˇ awˬ gawˇ jaˇ law a meh, daꞈ ve, โรคเบาหวาน te ve maˇ heˆ ve, awˬ tsuhˇ cawˇ ve maˇ heˆ ve, yawˇ cawˇ naˍ hkeh ku naˇ leh yaˇ k'awꞈ toˇ maˇ gaˇ maˇ heˆ ve, awˬ to awˬ gawˇ jaˇ law maˇ hpoˆ hpehꞈ, hk'a cawˇ leh hpehꞈ. Caˇ meh chehˇ leh hk'aˬ neh caˇ meh chehˇ, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ leh ve, caˇ meh chehˇ, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ caˇ, caˇ meh dawˇ meh chehˇ ve, hk'aˬ neh haˆ sha ve, OK a. Ngaˬ laˇ tuˬ dawˇ ngaw sheˍ ngaˬ. Oˇ, Saˍ, saˍ aˬ htoꞈ le saˍ, saˍ ve, conservation, Htaiˇ hkawˇ aˬ htoꞈ k'oˆ le shu haꞈ sha, saˍ saˍ ngawˬ laˬ. Paˍ saˍ ngawˬ leh saˍ saˍ ngawˬ le cawˇ law yawˇ heh maˇ g'a dawˇ maˇ hk'a, aˬ htoꞈ hk'a mvuhˇ hk'a naˍ maˇ tehꞈ. Oˇ pa hpawˇ teˇ ca htawnˍ ve saˍ David Eˍsiˍyehˇ. Pa teˇ ca htawnˍ saˍ. Pa hpawˇ teˇ ca htawnˍ saˍ. Air condition le kaꞈ te, mvuhˇ haw yehˬ hk'aw, hk'aw chi htaˇ ve gawˇ ve toˇ ngawˬ. David Eˍsiˍyehˇ yehˬ jaˇ law le hk'a nyi te laˬ, a ceh ceh te laˬ maˇ heˆ law. Oˇ, awˬ ci a ca na, g'uiˬ ceh taw ma ceh hk'a laˬ sheˍ le iˍ jaˇ law daꞈ jaˇ law. Shaw iˍ jaˇ law ngawˬ. Yehˬ jaˇ yehˬ jeˬ law le. A ceh ceh te giˇ chehˇ maˇ heˆ law. Ngaˬ David, k'awꞈ hk'aˇ miˇ na, nawˬ ve ngaˬ nehˬ awˬ hpiˇ hpiˇ laˬ daꞈ chaw ceh naˍ maˇ heˆ g'a caˇ ve law. It feels like his territorial. A meh awˬ hpiˇ hpiˇ yaˇ maˇ heˆ faiˍ lehˬ. Ngaˬ heh chaw paˇ laˇ meh yawˇ ve ca jaˇ law. A htoꞈ te hk'e caw caˇ ngaˬ nehˬ nawˬ. Ca jaˇ law. Blue jay is very territorial. Protected bird.